E hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou, e te fānaʻo, e te fānaʻo i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, hoa here mā, ʻoutou tei māʻiti i te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, tē faʻatae atu ia ʻoutou e tō mātou atoʻa tāpaʻo aroha. Nō reira, te mauhaʻa tā ʻoutou i māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa, nā roto ānei i te reo o te haʻapurororaʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua. ʻAore rā ʻoutou tei māʻiti mai nā niʻa i te rēni natirara, te vāhi tei reira ʻoutou, tei Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua nā mua roa e tō mātou atoʻa. Hoa here mā, e teie mahana, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻo vau nei te tuahine Losamkiu Adeline, ʻo tē rauti atu i teie nei faʻanahoraʻa. E tē vai atoʻa ra tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi te taeaʻe Mauna. E tē vai atoʻa ra tō tātou nei ʻorometua ʻo tē māʻitihia mai nō te pāhonohonoraʻa atu i te mau uiraʻa, nō te vauvau atoʻa atu i te mau manaʻo i mua ia ʻoutou, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia māramarama i te hinaʻaro mau o te Atua. Nō te mea, ʻo te hinaʻaro teie o te Atua, nāna te arataʻiraʻa nā roto i te mana o tōna ra Vārua, e nāna hoʻi te parau e hinaʻarohia e vauvau atu i mua ia ʻoutou ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOia ia tō tātou ʻorometua Noho, ʻorometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru? Maitaʻi roa, tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. Tē faʻatae atu nei au i te tāpaʻo o te aroha e te māuruuru i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i raro aʻe i te tūramaraʻa o tō tātou Atua ia tātou. Māuruuru atoʻa i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu i te mau manihini, te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i tā tātou mau tuatāpaparaʻa Pīpīria, i roto i te mau mahana tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻihia te Atua i te fārereiraʻa nō tātou i teie taime, e ʻia nehenehe ā tōna Vārua e ʻāpaʻi ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie nei tuata, nō te mea ʻua haʻamata mai aʻenei tātou i teie tuata. Tā tātou tumu parau nō teie nei tuata, te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Hou tātou ʻa tuatāpapa mai i tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma, nā tō tātou ia ʻorometua e puʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here, māuruuru mātou iā ʻoe i teie taime nō tā ʻoe ā parau mau, tē arataʻi ia mātou, e tē paraparau ia mātou, nā roto i teie nei tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te ʻiteraʻa i tō ʻoe mau hinaʻaro. ʻĀpeʻe atoʻa ʻoe ia mātou. Pure atu ai mātou i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te mau ʻaito nō te pure. Te mau ʻaito nō te pure. Nō te aha e parauhia ai te mau ʻaito nō te pure? E ʻite mai ia tātou i te manaʻo ʻia vauvau anaʻe atu i mua ia ʻoutou. Tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, Taramo 116, i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: E hinaʻaro rahi tōʻu ia Iehova, ʻo tei faʻaroʻo mai i tāʻu reo e i tāʻu i ani atu. Nō te mea ʻua fāriu mai ʻoia i tāna tariʻa iāʻu nei, e tiʻa roa vau iāna, e mure noa atu tōʻu nei aho. Hoa here mā, ʻa feruri na. Mai te peu paʻi e ʻaita ʻoe i paraparau pinepine i tō ʻoe hoa, ʻaore rā, tō ʻoe hoa faʻaipoipo here. E haʻamata ʻoiʻoi te ʻatiraʻa i te ʻino, e ʻere ānei? E faʻaruru ʻoutou i te hōʻē fifi rahi atoʻa. ʻOia atoʻa, e mea faufaʻa roa te pure, nō te hōʻē ʻatiraʻa piri roa e te Atua. Tē taiʻo nei tātou i roto i te Pīpīria, te oraraʻa o te mau taʻata e rave rahi, ʻo tei pure, nā roto i te mau rāveʻa e rave rahi. Mea nāhea tō rātou ʻatiraʻa e te Atua, i te ʻohiparaʻa i niʻa i tō rātou ʻāpitiraʻa iāna? Nāhea ʻia pure, e nō te aha? E mea nāhea tā rātou mau pure i te tauiraʻa i te oraraʻa o vetahi ʻē. E parau mau, ʻaita tō tātou oraraʻa pure noa i niʻa iho i tō tātou iho oraraʻa anaʻe. I niʻa atoʻa rā i te oraraʻa o vetahi ʻē. Te upoʻo parau mātāmua, Taniera, te haʻapaʻo maitaʻi. Teie te hiʻoraʻa o te hōʻē ʻaito nō te pure. Te hiʻoraʻa mātāmua ïa, Taniera, te haʻapaʻo maitaʻi. ʻOrometua. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻāʻamu o Taniera, e te puta Taniera. E aha te haʻapaʻo maitaʻi o Taniera, ʻorometua, i riro atu ai ei ʻaito nō te pure? E aha tā te pene 6, mai te ʻīrava 10, 11, e haʻapiʻi mai nei ia tātou nō niʻa ia Taniera? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. Nā reira rā vau hoʻi riʻi mai i tā tātou ʻīrava tumu nō te poʻipoʻi ïa. Roto i te Taramo 116 i te ʻīrava 1 i te ʻīrava 2. ʻIa faʻaroʻo anaʻe paʻi tātou i te manaʻo o Tāvita. Te parau paʻi nō te here, ʻo tei niuhia i niʻa i te parau o te pāhonoraʻa. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te huru fāʻiraʻa parau, te fāʻiraʻa faʻaroʻo nō roto mai ia Tāvita, e ʻere paʻi ia te tahi parauraʻa māmā noa. Nō roto rā i te tahi tupuraʻa ʻohipa. Nō roto rā i te tahi ʻohipa ʻo tei fārereihia e ana. E nō roto i te tahi ʻati tāna i fārerei, nō roto ānei i te tahi maʻi ʻo tei fārereihia. Tē ʻite ra ʻōna i te rima o terā Atua tāna i tiʻaturi, e ʻo tāna e tāmau nei ai te tiʻaturi i te haereraʻa mai. Tē ʻite ra ʻōna i terā Atua i te haereraʻa mai i roto iāna, e te haereraʻa mai e tiʻavaru, ʻaore rā e tiahi i te ʻāʻau fēʻaʻa i roto iāna. E rave rahi te reira mau hiʻoraʻa, nō te faʻaʻite ia tātou ē, ʻia tae anaʻe Tāvita i niʻa iho i teie faito parauraʻa, e ʻere paʻi ia te hōʻē ʻohipa noa mea parau noa hia, e oraraʻa rā tei tupu, e ʻohipa tei tupu i muri, i nehenehe ai Tāvita e faʻaʻī i te tahi fāʻiraʻa faʻaroʻo pāpū, e te nehenehe i mua iāna. I faʻatae ai ʻōna i te tahi parau tātou ē, ʻo te hōʻē tumu teie nō tāna ʻārueraʻa i te maitaʻi o tōna Atua. Nehenehe ai ʻoia i parau ai ē, ʻua haʻafātata mai Iehova iāʻu, ʻua faʻaroʻo mai tāna tariʻa iāʻu. Terā tōna auraʻa, ʻua ʻimi te Atua i te rāveʻa ē, e haʻafati mai iāna, e faʻatopa mai iāna i mua i te taʻata, i mua i te ʻohipa tāna e fārerei ra. E ʻua tae i teie taime, i te ʻiteraʻa ʻōna i te rima mana o teie Atua, i te ʻohiparaʻa mai i roto i te taime, te rumaruma ra tōna oraraʻa, te pārahi ra ʻōna i roto i te ata o te maru pohe i teie taime. ʻIa ʻite ʻōna i te ʻohiparaʻa mai terā Atua, te reira taime ʻua maʻue ʻē te fēʻaʻa i roto iāna. Hinaʻaro ai ʻoia e parau ai ē, ʻua here au ia Iehova nō te ʻohipa rahi tāna i rave nō. Nō te mea, taʻata pure atoʻa teie. I hoʻi mai rā vau i niʻa iho i tā tātou uiraʻa nō teie nei poʻipoʻi, i niʻa iho ia Taniera. Taniera, te tahi taʻata pūai atoʻa ʻo tei tāpeʻahia mai roto i te mau ʻaito o te faʻaroʻo. Taʻata atoʻa rā teie ʻo tei hōroʻahia e te Atua i te fānaʻo iāna, ʻia ora i roto i te taime nā Nepukaneta e faʻatere ra i te pātereia nō Papuronia, i te taime atoʻa te reira i hōpoitītihia mai ai te nūnaʻa ʻāti Iuta i Papuronia. ʻUa ʻite maitaʻi Taniera i te faito o te oraraʻa tāna i ora i tae mai nei i Ierutarema, e te faito o te oraraʻa tāna e ora ra i Papuronia. I roto i te Taniera i te pene 6, ʻua taui te ariʻi faʻatere mai ra i te pātereia i teie taime. E ʻere faʻahou ʻo Nepukaneta, i roto i te Taniera i te pene 6. E ʻere faʻahou ʻo Peretatara, nō te mea i te pene 5 o te puta Taniera, ʻo Peretatara te moʻotua a Nepukaneta. Teie taime ra rā, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa Metia Peretia. E i roto i terā ture ʻetaʻeta e haʻamauhia, nō te mea tē ʻite ra te mau taʻata i roto ē, te mau ʻauvaha tāvana ē, ʻaita roa atu hōʻē ture e nehenehe, ʻaita hōʻē roa e pariraʻa tā tātou e nehenehe e haʻuti i niʻa ia Taniera. E aha rā tā tātou ʻohipa, e roaʻa ai ʻōna ia tātou i te haru, roaʻa ai ia tātou i te parau iāna, roaʻa ai ʻoia ia tātou i te parau tātou i te faʻahapa, maoti rā i te ture ia tōna Atua. Tē ʻite ra tātou tei roto maitaʻi Taniera i te hōʻē faito pūai nō te ʻōpanipaniraʻa, i roto i te hōʻē taime faʻaʻetaʻetahia ai, ʻeiaha ʻoia i haʻamori faʻahou ā, ʻeiaha ʻoia i pure faʻahou ā i tōna Atua. Tē ʻōpanihia ra tōna tiʻamāraʻa, tē tāpeʻahia ra tāna fāʻiraʻa faʻaroʻo, Tē anihia mai ra ʻōna i teie mahana ē, vaiiho i tāna tiʻaturiraʻa, vaiiho i terā ʻatiraʻa tōna i roto i tōna Atua, e taui rā i tāna hiʻoraʻa, e taui i tāna peu, e taui i tōna huru. Mea rahi te mau mea e anihia mai ra iāna i teie mahana, ʻeiaha ʻōna ʻia ora faʻahou ā mai tāna i mātaro mai i te ora i tōna oraraʻa faʻaroʻo. ʻAita rā, ʻia tūramaraʻa te Pīpīria ia tātou, ʻaita rā Taniera i vī i mua i te reira mau peu, noa atu ā ia te faʻaʻetaʻetaraʻa ʻia ʻore ʻoe e faʻaroʻo, e hurihia ʻoe i roto i te ʻapo o te riona. ʻUa tāmau rā Taniera i te ora i tōna faʻaroʻo, ʻiriti i te haʻamāramarama, ʻua ʻiriti i te haʻamāramarama o tōna fare, i tāna i mātau, fāriu i te ʻauvaha i te hitiʻa o te raʻi i terā vāhi i Ierutarema, te vāhi o te ʻoire o te Atua, i roto i tāna hiʻoraʻa e tāmau ʻōna i te hiʻo i te Atua, noa atu te faito o te fifi, noa atu te faito o te pūai o te tāmataraʻa e vai ra i terā taime, tōna rā aro, tei mua noa ʻōna i tōna Atua. Toru taime i te mahana, tuʻu Taniera i tōna turi i raro. Paraparau i tōna Atua. E ʻia hiʻo anaʻe tātou, tōna paʻi pūai i roto i tōna faʻaroʻo, tōna paʻi here i tōna Atua, tōna paʻi itoito i te tāpeʻaraʻa i terā oraraʻa pure tōna. E te faʻaotiraʻa o te reira, ʻua tae roa i roto roa i terā te faʻaotiraʻa e ʻapo o te riona. Te tumu e parau ai tātou i te parau, noa atu i te tahi mau taime, mea pūai tātou i roto i te oraraʻa pure. ʻEiaha rā te faʻaotiraʻa o terā oraraʻa pure i te faʻatopa i tō tātou mōrare. Te reira te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. ʻIa taiʻo tātou i te ʻāʻamu o te mau ʻaito o te Reformatio i roto i tō rātou ʻāʻau pure. I niʻa ā i te mau fata, tānina oraorahia i te auahi, hurihia i roto i te tino veʻaveʻa, ʻēʻēhia, tāpūpūhia, huti haerehia i te puaʻahorofenua. ʻUa tāmau rātou i te pure, ʻua tāmau rātou i te hīmene, ʻua tāmau rātou i te auraro i tō rātou Faʻaora, e tae noa atu ra i te ʻiniti hopeʻa o tō rātou aho. ʻUa tāpeʻa rātou nō te parau mau, e ʻua here rātou i te Atua mā te ʻāʻau atoʻa, mai tā Ietu i parau i te Māteo pene 22, ʻīrava 37 ē, teie te parau rahi o nā ture toʻopiti, hinaʻaro i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, e ʻia pūai, e ʻia hope roa. Te reira, te parau tātou ē, tē vai ra te reira manaʻo, tē vai ra te reira fā i roto ia rātou, faʻariro ai rātou i te reira tā rātou, ʻaita te reira tiʻaturiraʻa tumu, e te ʻāueue ʻore. Hoʻi mai au i niʻa i te ʻāʻamu o Taniera. ʻIa tae mai tātou i niʻa i te ʻāʻamu o Taniera, e mau hoa here, e ʻite tātou ē, ʻaita te rima o te Atua, ʻaita te Atua i haere ʻoiʻoi mai, e ʻiriti i te rumaruma, e ʻiriti i te teimaha o te fifi i taua taime ra. ʻUa tae roa Taniera i roto roa i te ʻapo o te riona. Parau mau, tei roto ʻoia i te ʻapo o te riona. Te reira atoʻa te mau riona. Tahae, te vāhi ʻoaʻoa rā, nō te mea ʻua faʻariro atoʻa, tē vai atoʻa ra tō Taniera hoa, te riona o te ʻōpū o Iuta. E te reira te vāhi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa atoʻa mai nō tātou. Te ʻenemi, mea au nā te ʻenemi e faʻaau i te tahi mau faʻaauraʻa. Ietu, parauhia ʻōna te riona o te ʻōpū o Iuta. Parau atoʻahia ʻo Tātane, ʻo te riona, ʻo te tiaporo. E ʻite tātou ē, i terā nā hōhoʻa toʻopiti, nō te faʻaʻite ia tātou ē, te ʻaito i roto i te pure, ʻua mātau ʻōna ʻo vai tāna e tiʻaturi. E ʻere rā, parau tātou ē, ʻaita ʻoia e pure noa nō te pāruru. Nō te mea i te tahi mau taime tē manaʻo ra tātou ē, te hōʻē taʻata faʻaroʻo pūai, terā ia taʻata ē, mea pū, te tātou nā ʻō ra, e manuia noa, e manuia noa, ʻaita. Hōroʻa vau i te tahi hiʻoraʻa, mea taina rā ʻo ʻĀpera. Nō te faʻaroʻo o ʻĀpera, ʻua pohe ʻĀpera. Nō ʻĀperahama, nō tōna faʻaroʻo i faʻaruʻe ai ʻōna i tōna fenua. Nō te faʻaroʻo o Noa i faʻaruʻe ai ʻo Noa i tōna vāhi, taʻu matua i niʻa i te mouʻa. Nō reira, te parau nō te oraraʻa pure, te pure o te aho ora ia te reira, terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua. E ʻere paʻi parau tātou, e ʻere nā te temeio e faʻatāmā ai tō tātou faʻaroʻo. ʻUa riro rā te pure ei haʻapāpūraʻa i tō tātou ʻatiraʻa i roto i teie Atua tā tātou i here e tā tātou i tiʻaturi. E aha atu ā te faito. ʻEiaha nō te mea ʻua manuia, nā ʻō ra e tātou ē, tāmau ā tātou i te pure. E ʻore manuia ʻaita tātou e tāmau faʻahou ai i te pure. ʻIa hiʻo na tātou i te tō Taniera, ʻua pure Taniera. ʻAita te pāhonoraʻa i tae mai i rāpae i te fifi. Nō roto roa i te fifi te pāhonoraʻa i te hōroʻaraʻahia mai. ʻUa vai pāʻetaʻeta rā, ʻUa vai pautūtū rā te faʻaroʻo o Taniera, noa atu e aha te faito o te ʻohipa i tupu mai i niʻa iho iāna. ʻIriti te haʻamāramarama, tuʻu i te tūrirero, toru taime i te mahana hōʻē. Pure, pure, pure. Faʻaotiraʻa mai, tō te ʻāpoʻoteriona. I roto i te ʻāpoʻoteriona, tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna mana. Tātou atoʻa i teie mahana. I roto atoʻa i te mau taime rumaruma, i te mau taime fifi, i te mau taime ʻaita tātou e manaʻo faʻahou ē, e tae mai te rima faʻaora. ʻO te hora mau te reira, e tae mai ai te rima faʻaora nō te turu ia tātou. Te tahi ia manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō tātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Te piti o tā tātou upoʻo parau, hoa here mā, e aha te tiʻaraʻa e tiʻa ʻia peʻe i te taime ʻa pure ai te hōʻē taʻata? E rave rahi mau hiʻoraʻa e hōroʻa mai tātou i roto i te Pīpīria, tō rātou huru tiʻaraʻa o teie nei mau ʻaito. Parau nō tātou nō Taniera, tē nā ʻō ra, ʻua tuʻu ihora ʻoia i tāna turi i raro. E ʻa toru tuʻuraʻa i te mahana hōʻē. E ʻua pure ihora, e ʻua haʻamaitaʻi i tāna Atua. ʻOrometua, ʻia pure anaʻe tātou i te Atua. ʻAore rā ʻia pure anaʻe te hōʻē taʻata i te Atua. E aha te faito tiʻaraʻa mau tē au ʻia rave? E tō te mau ʻaito nō te pure i roto i te Pīpīria. E aha te huru tiʻaraʻa tā rātou i rave? ʻUa hiʻo mai noa tātou i te tiʻaraʻa o Taniera, mea tūturi ia. ʻAhani nei ʻorometua, e aha te faito tiʻaraʻa mau tē au ʻia rave, ʻia pure anaʻe i te Atua? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. I roto i te reira uiraʻa, tā tātou e parau, e aha paʻi te hia huru hōhoʻa faito nō niʻa i te parau o te pure. Mea pārahi ānei, mea tūturi ānei, mea taʻoto ānei, ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa o te parau a te Atua, te parau nō te pure, tē vai ra hoʻi te taime mea tuʻu turi i raro, tē vai ra hoʻi te tahi mau taime mea pārahi noa, tē vai ra te tahi mau taime mea tārava, tē vai ra te tahi mau taime mea tīpapa, mea faʻaū te hōhoʻa i te repo. ʻUa rau te mau faito, parau tātou ē, te hiʻoraʻa te reira tā te taʻata tātaʻitahi i rave, nō te faʻaʻite i tō rātou ʻāʻau e te mea e vai ra i roto ia rātou i mua i te Atua. Tē vai ra te tahi mau taime, mea tiʻa noa rātou ʻia pure. Terā rā, te huru o te tupuraʻa ʻohipa, nehenehe ia tātou e māramarama ai ē, terā te faito e au ia tātou, hiʻo anaʻe tātou i tō Taniera, tei mua Taniera i te hōʻē fifi. Tei mua i te hāmani-ʻino-raʻa, tei mua i te parau o te mana haʻamou. ʻUa tae Taniera i terā faito ē, tāhopu i mua i tōna Atua. Faʻaʻiteraʻa ʻo ʻōna anaʻe tāna e au ʻia haʻamori, nō te mea, tē vai ra paʻi te hōʻē faʻatūʻatiraʻa i te parau o te haʻamoriraʻa, te parau o te pure. Teie nei, tē vai ra i te taime ʻa varihia ai, ʻa tomohia i te hiero o Toromona, ʻaita te nūnaʻa i tūturi, mea tiʻa noa rātou, e ʻo Toromona atoʻa, te taime ʻa vari tomohia ai te fare pure. Tē taʻa ra ia tātou ē, te huru o te tupuraʻa ʻohipa, mai te peu ē, tei niʻa ʻoe i te aʻau. E tē vai ra hōʻē ʻohipa e au ia ʻoe ʻia pure. E tiʻa ʻoe e parauhia e tūturi i te aʻau. E aha rā te mea faufaʻa i te reira taime? Te ʻāʻau tē au ʻia tuʻu i raro, e te pārahiraʻa i roto i te pure. I roto rā i te mau taime e putuputu ai te pupu taʻata o te Atua nō te haʻamori i te Atua, e taime au te reira nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa o te Atua, ʻia tuʻu i tō rātou turi, mai tā te Taramo 95 e parau ra ē, ʻia haere mai rātou i mua i tāna aro, mā te tuʻu i tō rātou turi i raro, e taime faʻaturaraʻa i tō rātou Atua. ʻAore rā ʻo ʻoe i roto i tō ʻoe piha, nā mua aʻe ʻoe e taʻoto ai. ʻAore i roto i terā taime ʻua maʻihia ʻoe. ʻEita ʻoe e nehenehe e tūturi. ʻEiaha rā mai te mea ra ʻeita ʻoe e tūturi, ʻaita te Atua e faʻaroʻo mai tā ʻoe pure. ʻOia. Te huru rā o te tupuraʻa ʻohipa. E taʻatoʻa te reira taʻata i roto iāna ē, ā, teie te taime au, tā e nehenehe e pūpū. I niʻa noa i terā mau huru peu mai terā, terā mau huru tiʻaraʻa mai terā, e māramarama atoʻahia mai ra ē, terā te hiaʻai, terā te tāpaʻo, terā te faito e mai ra i muri mai. Nō reira, i niʻa i te parau nō te faito e au ʻia pure, pauroa te mau faito mea tano ʻōna. Faʻatano rā i roto i te taime o te tupuraʻa ʻohipa. Faʻatano rā, nō mai te tahi mau taime anaʻe, tē vai ra te tahi mau taʻata nā rātou i te aroha i hora anaʻe, nō tā rātou taime pureraʻa, tē tuʻu nei rātou i tō rātou turi i raro. E tē vai ra vetahi i roto i te aroha, tē tiʻa ra rātou, nā rātou i te mau aroha e pure, mea tiʻa noa. Te huru o te faito o te ʻāʻau taʻata. Terā rā, e tūraʻi atoʻa mai ra te ʻāʻau pure ia tātou, ʻia faʻatura, mai te peu te taʻatoʻaraʻa i terā taime tei roto i te taime tuʻuraʻa turi, Roto ānei te hōʻē haʻamoriraʻa i te hōʻē taime pureraʻa i te mahana tāpati. E au hoʻi ia iā ʻoe, ʻia faʻapiʻi atoʻa iā ʻoe i te faʻatura i te reira taime. Mai te peu ra i te tahi mau taime, tē vai ra paʻi te tahi pae i roto i te mau taime putuputuraʻa, te mau taime haʻamoriraʻa, ʻaita rātou e tuʻu nei tō rātou turi i raro, terā te parau ē māuiui turi. ʻOia iho ā paha, haʻamanaʻo ra tātou i te tahi mau taime, tē vai ra te tahi mau taʻata, ʻaita tō rātou turi, tē neʻa ra rātou e tūturi. Nō reira, te tahi mau taime, tē parau nei au ē, e piti nātura taʻata, tē vai ra terā mau taʻata tāuʻa ʻore, e manaʻo ra ē, ā, te ʻāʻau tē tuʻu i raro, parau mau, ʻaita te reira manaʻo i hape, te ʻāʻau tē tuʻu i raro, mai tā te ʻāʻau e faʻatupu ra, terā ia tāuʻa ʻore maniʻi mai reira paʻi. E te tahi mau taime nā, nō terā mea ē, ʻaita tātou e hinaʻaro ra e ora roa mai terā, ʻōpuaraʻa ia tātou e ʻoʻomo mai te tahi mau peu tāuʻa ʻore. Nō te reira, te Taramo e parau ai, te Taramo 95, haere mai ʻoutou i mua i tāna aro, mā te tuʻu i tō rātou turi, mā te haʻamori iāna. Tē vai ra iho ā te reira mau taime. Tē vai ra iho ā te mau taime pure noa, mea tiʻa noa. ʻEiaha rā e faʻariro noa, nō reira, e au tātou ʻia faʻatano. Tē vai ra te tahi mau taime nā, i roto i te mau putuputuraʻa, ʻia tae, ʻia rahi anaʻe mai te taʻata. ʻAore, ʻia haere mai te tahi mau tiʻamana. ʻAita atoʻa te tahi mau parau faʻatere e hinaʻaro ra i mua e faʻatūturi i terā mau tāvana, nō te haʻamā paha. Mea ʻia au ra rātou ʻia ʻite, e taime haʻamoriraʻa teie, e ʻere e taime haʻamea faʻatura i te taʻata. E taime faʻaturaraʻa teie, taime haʻamoriraʻa teie. Nō te reira te ʻāpōsetolo e parau ai ē, haʻamori ʻoutou tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAita i parau ʻia haʻamori i te tāvana, haʻamori i te mea, haʻamori i te mea. ʻAita tātou e parauhia te mahana haʻamoriraʻa, te mahana tāpati, mahana haʻamoriraʻa i te Atua. Te Atua teie i faʻateiteihia, te Atua teie i haʻamorihia. I te tahi rā mau taime, terā tā tātou e parau ra, ʻōpuahia ra paʻi ʻānoʻinoʻi haere riʻi paʻi. Nō reira, hiʻo anaʻe tātou i te faito o Taniera. ʻAita Taniera e haere mai i terā manaʻo ē, e haere mai haʻavarevare. ʻUa mātau Taniera i tāna tiʻaturiraʻa, ʻua mātau Taniera i tōna Atua, mātau Taniera i te arataʻiraʻa a tōna Atua. Fenua ʻē teie tāna e pārahi ra, e ʻere faʻahou i tōna fenua ʻāiʻa. E te reira haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana ē, ʻo vai atu ā te taʻata e tiʻa mai mua ia tātou, te faʻanahoraʻa a te Atua e tāpeʻa i tōna vairaʻa. Tē au mai, ʻaita i au mai, e ʻere te reira te ʻohipa nā tātou. Nō te mea te Atua tā tātou e faʻaroʻo, te Atua tā tātou e fāriʻi. E te reira te mea i teie mahana, hinaʻarohia ia tātou e riro ei mau taʻata ʻāʻau parau mau. Mau taʻata e faʻaʻite i te peu a Iehova. Mau taʻata tātou tē tītauhia, ʻia ora maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo. Mai te peu ʻaita tātou e ora maitaʻi mai terā. E au noa tātou i te ʻohipa ʻānoʻi, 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 ʻānoʻi. Nā ʻō ai rātou, ʻaita ʻoutou i ātea ia mātou, hōʻē ā tātou. E te reira, te reira te mea tā te Pīpīria e hinaʻaro atoʻa ra e haʻapiʻi ia tātou i teie mahana ē, e rave rau mau faʻanahoraʻa. E rave rau mau huru raveraʻa nō te pure. Tūturi, pārahi, tiʻa atu ē. Tē vai ra rā te tahi mau taime, mea tītauhia tātou ʻia rave i roto i terā faʻanahoraʻa, i roto i terā faʻanahoraʻa. ʻEiaha paʻi e faʻatanohia i niʻa i te taʻata. Terā te fifi rahi i teie mahana. Nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻata mea, e riro rātou i te parau ē, mea ʻē riʻi tā rātou. E aha ia tā tātou e hinaʻaro, ʻia parauhia mea hōʻē ā tā rātou e tā tātou? Te reira tā tātou e tīaʻi ra? Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, e ʻere ʻoutou i tō teie nei ao. ʻAhiri ʻoutou nō teie nei ao, e au mai tō teie nei ao ia ʻoutou. E nō te reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma, faʻaitoito mai ia tātou, e riro atoʻa tātou ei mau ʻaito nō te pure, e te rauraʻa o te faito, e tiʻa mai mua ia tātou. Te tahi ia manaʻo, nō niʻa i teie tumu parau nō teie taime, tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua tae tātou i te toru tā tātou nei upoʻo parau, ʻoia hoʻi, ʻua haere ʻo Enohoa e ʻua parau. Teie te hōʻē ʻaito, mea poto roa tōna ʻāʻamu. Terā rā, ʻorometua, ʻia au tei faʻaʻitehia te Tenete pene 5 mai te ʻīrava 22 e tae atu i te 24, tē faʻahitiraʻahia tōna ra parau, te parau nō teie nei ʻaito ʻo Enohoa. E aha mau te parau nō Enohoa i ʻāpapahia ai i roto i te mau ʻaito nō te pure? ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, nō te aha? E aha paʻi te tumu o teie taʻata ʻo tei parau e 300 matahiti i te haereraʻa i te Atua? ʻEre, ʻua au maitaʻi tōna oraraʻa i te Atua. ʻEiaha rā tātou e manaʻo ai i roto i terā 300 matahiti tōna haereraʻa i te Atua ē, Nā ʻō ra ia tātou ē, ʻaita ʻōna i hapehape i roto i tōna oraraʻa, e ʻere te reira. Terā rā oraraʻa fātata tōna e tōna Atua. Mai te peu ē tē māramarama riʻi ra tātou i te auraʻa o teie parau. E taʻata teie, ʻo tei mātau hope i te ora i tōna oraraʻa i roto i te Atua. Tē vai ra terā auhoaraʻa tōna e tōna Atua i te mau taime atoʻa. Taʻata atoʻa teie, ʻo tei mātau i te rave i te hōʻē taime hope nōna i roto i tōna Atua. Taʻata atoʻa teie ʻo tei ʻōpua i te faʻaʻite i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. Nō te mea terā ʻāʻau pure tō ʻEnoha. Terā ia ʻāʻau pure tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite i te mau taʻata i tōna tau, nō te mea tē nā ʻō ra e uʻi ʻino tō taua taime ra. E nā roto i terā ʻāʻau pure tōna, tōna faʻaauraʻa i tōna haereʻa i te Atua ra, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻaʻite i te taʻata i tōna uʻi ē, noa atu tē ora ra tātou i roto i te hōʻē faito ʻino, noa atu tē ora ra tātou i roto i te hōʻē oraraʻa hara. Nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e faʻaitoito i te faʻaau i tō tātou oraraʻa e tō te Atua. Teie nei, tē faʻaʻite-atoʻa-hia mai ra ia tātou ē, ʻua fāriʻi atoʻa ʻo ʻEnoha i te tahi mau ʻōrama, nō niʻa iho i te mau faʻaararaʻa a te Atua. Faʻaara i te mau mea e tupu, faʻaara i te mau mea e tae mai, e hau atu ai te reira, ʻite ra ia tātou ē, i roto i terā mau 300 matahiti tōna haereʻa i te Atua, ʻua tāmau ʻōna i te ʻimi i te faʻaau hope i tōna oraraʻa e tō te raʻi. ʻAita ʻoia e vaiiho noa aʻe i te mau tāfetafetaraʻa o taua uʻi ʻino ra i tōna tau, ʻia nehenehe ʻia haere mai e pereʻoʻa mai i niʻa iho iāna. ʻUa ʻimi rā ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa nā roto i te pure, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nehenehe ai te reira e faʻatupu i te hōʻē tauiraʻa i te pae o tōna ʻāʻau, e te hiʻo tāmauraʻa ʻōna i niʻa iho i tōna Atua. Te tahi ia manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe, te ʻorometua, ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau pāhonoraʻa. Tei niʻa iho tātou i te tahi nei upoʻo parau, hoa here mā, ʻoia hoʻi, Mōte tiʻa faʻatere pae vārua. Mōte tiʻa faʻatere pae vārua. Tei niʻa iho tātou i te parau nō Mōte, ʻo tei riro atoʻa e ʻaito nō te pure. ʻUa tuatāpapa mai ihora tātou i te ʻatiraʻa nō Taniera, e nō ʻEnoha i te Atua. E mau hiʻoraʻa te reira ʻo tē faʻaitoito mai nei ia tātou, i roto i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. E faʻanahoraʻa taʻa ʻē tō Taniera ʻatiraʻa e te Atua. E faʻanahoraʻa taʻa ʻē atoʻa tō ʻEnoha e te Atua. Nō te mea tō Taniera, ʻua arataʻi tītīhia ʻoia i roto i te hōʻē fenua taʻa ʻē, fenua oraraʻa ʻētene, e haʻamori ʻītoro. ʻĀreʻa ʻo ʻEnoha, ʻua haere, tōna haereʻa, ʻua au ia tōna haereʻa i te Atua. Teie nei, te parau nō Mōte, hōʻē tiʻa faʻatere teie mai te pae vārua. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻāʻamu o Mōte, i tō te Atua tonoraʻa iāna, i tōna oraraʻa i ʻAifiti, mea nāhea tō te Atua faʻaarataʻiraʻa iāna i te oraraʻa o ʻAifiti, te riroraʻa mai ʻōna i te tamaiti faʻaʻamu nā te tamahine a Faraō. E muri mai tōna faʻaruʻeraʻa mai, e tō te Atua faʻahoʻi faʻahou iāna i ʻAifiti, nō te haere e tātara mai te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi te nūnaʻa tā te Atua i māʻiti. ʻOrometua, e aha te huru o te ʻatiraʻa o Mōte e te Atua? E aha te tumu e te huru o te ʻāparauraʻa i rotopū ia Mōte e te Fatu? Nō te mea, tē ʻite nei tātou, ʻāparau nei ʻōna i te Fatu, i roto i te mau ʻīrava, i roto i te Nūmera, i roto i te Exodo, i te pene 33, mai te ʻīrava 15 tae atu i te 23. E aha te tumu e te huru o te ʻāparauraʻa i rotopū ia Mōte e te Fatu? E aha te huru o te faʻaroʻo? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Tē ʻite ra tātou i roto i teie tuhaʻa, nō te ʻāʻamu nō Mōte. I terā taime tei niʻa ʻoia i te mouʻa, tē parau mai nei te Atua iāna, e Mōte, ʻa pau, e ʻere te reo auē, e ʻere te reo tamaʻi, e reo ʻupārara. Nā ʻō ra ia Mōte, ā, Fatu, ʻaore paʻi e tiʻa ana iā ʻoe, ʻia paʻi ʻoe nā reira. Nā ʻō mai nei te Atua, nā ʻō, ʻa pau. ʻIa pau mai ʻōna, ʻua riri ʻōna. E ʻua tae hōʻē taime, ʻua ō mai terā ʻāʻau ārai i roto iāna. Nō te ʻohipa paʻi i tupu ra i roto i te nūnaʻa, terā nūnaʻa tāna i arataʻi mai, terā pupu taʻata tāna i here, e tē ʻite ra tātou ē, terā paʻi hinaʻaro rahi tōna i tōna tiʻaraʻa ʻei arataʻi. Noa atu te fāito o te nūnaʻa i mua iāna, tē vai ra rā terā manaʻo tōna e vaiiho paʻi i te tahi taime. ʻEiaha nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa e faʻaʻite ai i te faʻautuʻaraʻa a te Atua. Tei roto rā i terā manaʻoraʻa e haʻamanaʻo. Haʻamanaʻo paʻi i te nūnaʻa i roto i te ʻohipa tāna i rave. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, tē fāriu ra Mōte iāna i niʻa iho i tōna Faʻaora, i niʻa i tōna Fatu. E te tāparuraʻa, tāparuraʻa i te faʻaʻoreraʻa hara nō ʻĪteraʻera. E i roto i te reira, e haʻapiʻiraʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Roto ānei tō tātou mau ʻutuāfare, roto ānei tō tātou oraraʻa tōtiare, roto ānei tō oraraʻa ʻĒtārētia. Rau noa atu ai te mau tiʻaraʻa, rau noa atu ai ia tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi. Tē faʻaitoitohia mai ra ia tātou i teie mahana ē, ʻo vai atu ā tē topa i roto i te fifi, ʻo vai atu ā tē topa i roto i te ʻati. Haʻapiʻiraʻa rā te reira ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau i te ārai te tahi nō te tahi. Parau mau, te ʻohipa ʻino i ravehia e rātou, te haʻamoriraʻa i te tāfa ʻauro, ʻua tae i tōna fāito ʻino. E ʻua tae rātou i terā taime ʻua ʻōfati rātou i te ture ʻeiaha e haʻamori i te ʻītoro tarai. ʻUa tae hoʻi taime ʻua faʻaʻoʻo rātou i te atua poiete. E teie faʻanahoraʻa ʻua tavevo mai ia. Teie nei rā, e tuhaʻa teie, i roto paʻi i te manaʻo o te Atua, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o te Atua ē, mai te peu rā ē, mea maitaʻi tō ʻoe manaʻo e Mōte. Mea maitaʻi tō ʻoe manaʻo Mōte, i te ʻohipa tō ʻoe manaʻo ai e ārai ʻoe. ʻIriti tō ʻoe iʻoa, tō rātou tē tuʻu atu. E hiʻo anaʻe ra tātou, hinaʻaro Ietu e parau ai ē, hinaʻaro te Atua e parau ai ē. Te hara mea rave ʻāmūhia, nā te taʻatoʻaraʻa hoʻi e amo i te reira hara. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa paʻi te reira ia tātou i teie mahana atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa atoʻa. Tītauhia rā ia tātou, ʻia haʻamanaʻo i terā ʻāʻau ārai, ārai nō te tahi, haʻamanaʻo i te tahi, i roto i teie tupuraʻa ʻohipa, mai teie te huru, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tā tātou e ora nei. Māuruuru, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua haere mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa hopeʻa, tā tātou parau hopeʻa, ʻoia hoʻi, ʻua ārai ʻo Mōte nō te hōʻē nūnaʻa, mai tā tō tātou ʻorometua i faʻahiti ihora. Terā rā, e taiʻo atu vau i te hōʻē ʻīrava i roto i te Exodo te pene 32. Exodo 32, i te ʻīrava 31 e te 32. ʻĪrava 31, ʻua hoʻi atura Mōte ia Iehova ra, nā ʻō atura: Auē, e hara rahi te hara a te mau taʻata i rave iho nei. ʻUa hāmani i te tahi atua ʻauro nō rātou. ʻĪrava 32, e teie nei, e tiʻa iā ʻoe i te faʻaʻore mai i tā rātou hara, e ʻaore ra, teie tāʻu parau iā ʻoe, ʻo tōʻu ra iʻoa tā ʻoe e parai atu i roto i te puta, i te pāpaʻihia e ʻoe ra. E hiʻo mai tātou, e aha tā teie nau ʻīrava e haʻapiʻi mai nei iā tātou nō niʻa iā Mōte e te pure. Roto i tāna huru aniraʻa. I te taime a pohe ai te nūnaʻa i te poʻihā atoʻa. ʻAore rā i te taime a pohe ai te nūnaʻa i te poʻia. ʻAore rā i te taime a hepohepo ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E aha te huru o Mōte? I roto i tāna huru aniraʻa i te Atua, e parai atu tōna iʻoa i te puta i pāpaʻihia e te Atua ra. ʻOrometua, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i teie manaʻo, tuahine Adeline. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tātou i ʻō nei. Terā paʻi ʻāʻau ārai tō Mōte paʻi. Te fā te reira e matara mai ra mai roto mai iāna, nō te ārai paʻi nō niʻa iho i te ʻohipa tā ʻĪteraʻera e rave ra. I roto i te taime e pūhā ai rātou i te pape, ʻimi iho ā ʻōna i te rāveʻa. Noa atu ā ia mea nā atu i te amuamu, mea nā atu i te riri, ʻua tae rā hōʻē taime. E hiʻo anaʻe tātou i terā ʻāʻau ārai tōna, tē māramarama atoʻa ra tātou ē, tē vai ra paʻi terā manaʻo ē, e taʻata paʻi teie, tei roto i te fifi. E taʻata teie tei roto i te māuiui, tei roto i te peʻapeʻa, tei roto i te ʻati. ʻIa hiʻo rā tātou i te manaʻo o te Atua, te faufaʻaraʻa paʻi o te hōʻē fāʻiraʻa hara, eʻita paʻi te Atua e nehenehe e faʻaʻore noa mai terā, mai te peu ē, ʻaita paʻi hōʻē fāʻiraʻa hara, hōʻē tātarahaparaʻa parau mau. I roto i te parau mau, nehenehe te Atua e fāriʻi, Nō te mea ʻaita e hara i te mai te aroha o te Atua. Mea pāpū maitaʻi te reira parau. Te mea rā rā tā tātou e māramarama maitaʻi, tā te Atua e tīaʻi ra. Te taʻata ārai, ʻua ineine ʻōna i te rave i te reira tuhaʻa, e amo i niʻa iho iāna. Te taʻata rā nāna te ʻohipa i rave, ʻua ʻite rānei ʻōna i te ʻohipa tāna i rave, e ʻere i te mea tano. Hōʻē ā teie ʻohipa i roto ia Atamu rāua ʻo Eva, i te mea i harahia ai rāua. Horo atu ai rāua e rave i te rau tute, i muri mai ʻua tupu te fāʻiraʻa hara a Atamu rāua ʻo Eva. I rave ai te Atua i te rāpini māmoe. Hōroʻa atu i te ture nō Atamu e taparahi. Rave mai nei te Atua i te ʻiri, te ʻahu ʻiri o ʻanimara o taua ʻanimara ra, e ʻua faʻaʻahu atu ra i niʻa iho ia rāua. Hōʻē ā ia faito i roto i teie, e fāriʻi te Atua. Hinaʻaro rā te Atua, te taʻata nāna te hara i rave, ʻia ʻite ʻōna i te ʻohipa tāna i rave, ʻia nehenehe ʻĪteraʻera ʻia ʻite ē, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore, mai te peu ē, tē vai ra te hōʻē fāriuraʻa parau mau. E ʻere te fifi nō te taʻata ārai, ʻua tiʻa roa ia i te Atua e fāriʻi i te manaʻo o te taʻata ārai, hōʻē ā i teie mahana ʻo Ietu tō tātou ārai. E vai ra rā te pūai ʻore o Ietu i mua ia tātou, mai te peu ē, ʻeita tātou e faʻaʻī hope. Tāna ʻohipa, ʻo te pūpū noa ra ia i tō tātou iʻoa i mua i tōna Metua, nā te tāna tāraʻehara. Fāriʻihia mai ia tātou, nō te mea ʻua fāriʻi tātou e vaiiho hope i terā. Hōʻē huru atoʻa ia i teie nei, i anihia mai ia tātou ē, ʻia roaʻa ia tātou te ʻāʻau here nō te ārairaʻa. Haʻamanaʻo piʻi, tītauhia mai tātou ʻia pure nō te mau taʻata atoʻa. Tītau atoʻahia mai ra rā tātou ʻia fāriʻi i te mau hape tā tātou i rave. Nehenehe ai te aroha o te Atua e ʻūʻana mai i niʻa iho i tō tātou mau oraraʻa tātaʻitahi. Terā ia, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, nō teie nei hepetoma i tā tātou nei, i au te tumu parau, ʻoia hoʻi te mau ʻaito nō te pure. I roto i te tahi o te mau ʻaito nō te pure i roto i te Pīpīria ʻo tei hōroʻahia mai nō tātou i teie nei hepetoma ei hiʻoraʻa nā tātou, ei tauturu ia tātou i au i tā rātou hiʻoraʻa. ʻOia hoʻi, ʻo Taniera, Taniera, Taniera ʻoia hoʻi te haʻapaʻo maitaʻi. Taniera, nō te mea, tē parauhia ra nō te mea ʻua here-rahi-hia ʻoia. E haere mai tātou i te parau nō ʻEnoha. ʻEnoha, i au maitaʻi hoʻi tō ʻEnoha haereʻa i te Atua. E tae mai tātou i te parau nō Mōte, tō e hiʻoraʻa atoʻa nō Mōte, tē nā ʻō ra Mōte, e teie nei ʻia tiʻa iā ʻoe i te faʻaʻore mai i tā rātou hara, e ʻaore rā, teie tāʻu parau iā ʻoe, ʻo tōʻu ra iʻoa tā ʻoe e parai atu i roto i te puta i pāpaʻihia e ʻoe ra. Mōte, ʻo te hōʻē teie o tē ārai nei i te Atua nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te nūnaʻa o te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te oraraʻa o te mau taʻata rahi nō te pure i roto i te Pīpīria, e manaʻo pinepine tātou ē, eʻita tā tātou e nehenehe e faʻatupu i te hōʻē ʻatiraʻa piri roa, ʻaore rā, mai tō rātou ʻatiraʻa e te Atua. Teie rā, hoa here mā, nō te tautururaʻa mai ia tātou. Mai iā Taniera, e nehenehe tātou e faʻaʻite i te taiva ʻore, e te haʻapaʻo maitaʻi, nā roto i te tūturiraʻa i te mau mahana atoʻa, noa atu te pātoʻiraʻa. Mai iā ʻEnoha, e nehenehe tā tātou e māʻiti i te haere e te paraparau i te Atua, mā te fāriu atu iāna, hou ʻa rave ai te ʻohipa tāna i piʻi mai ia tātou ʻia rave. Mai iā Mōte atoʻa, e nehenehe tātou e ārai nō tō tātou ānei mau ʻutuāfare, nō tā tātou ānei mau tamariʻi, e nō te feiā e haʻati ra ia tātou, ʻaore rā nō te fenua nei, ʻaore rā nō te mau taʻata atoʻa i rāpae au atoʻa i teie nei fenua nō Pōrīnetia, ʻaore rā nō te ao tāʻatoʻa nei, e nehenehe tā tātou e ārai. E ārai nō te feiā e pārahi i te fare utuuturaʻa maʻi, e ārai nō te mau ruhiruhiā, e ārai nō te mau huma, e ārai nō te mau ʻōtare, e ārai nō te feiā e pārahi i te fare tāpeʻaraʻa, e ārai nō te feiā e pārahi ra, ʻo tē pārahi noa ra nā roto i te aroā, e ārai atoʻa nō te feiā e arataʻi nei i tō tātou nei fenua, e ārai nō te mau tāvini o te Atua, e ārai nō te mau ʻorometua e haʻapiʻi ra i tā tātou mau tamariʻi, e ārai nō te mau tamariʻi, e ārai nō te mau taureʻareʻa, nō te mau piahi, nō te taʻata atoʻa, nō teie nei, nō Pōrīnetia nei nā mua roa, e nō tō te ao atoʻa nei. Nō reira, Hoa here mā, mai tā tātou ʻīrava tumu faʻahiti ra. I roto i te Taramo 116, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra. E hinaʻaro rahi tōʻu ia Iehova, ʻo tē faʻariro mai i tāʻu reo i tāʻu i ani atu. Nō te mea ʻua fāriu mai ʻoia i tāna tariʻa iāʻu nei, e tiʻa roa vau iāna, e mure noa atu tōʻu nei aho. Hoa here mā, teie te mau ʻaito nō te pure, tā tātou i ʻite mai iho nei, tē tiʻaturi nei te manaʻo ē, nā te Atua tauturu mai ia tātou, i te faʻaitoitoraʻa mai ia tātou tātaʻitahi, i roto i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua, i roto i tō tātou ʻatiraʻa atu iāna i te mau mahana tātaʻitahi, hou ʻa haʻamata ai i tā tātou ʻohipa tā tātou e mātau. I te vaiihoraʻa ra, e vaiiho atoʻa ra i te Atua, i te arataʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Nō reira, faʻahoʻi nei au i te manaʻo hopeʻa i tō tātou ʻorometua, e hou ʻoia ʻōna ʻa faʻaoti mai ai tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa e pārahi ana. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei poʻipoʻi. E manaʻo ʻōpaniraʻa i roto i teie tuhaʻa tā tātou e tiʻa nei i teie taime. Manaʻo ʻōpaniraʻa nō niʻa iho i te ʻāʻamu nō Enoha, hou te tirui, nō Mōte, i roto i te mētēpara, nō Taniera, i roto i te tahi fenua ʻē. Pauroa teie mau faʻanahoraʻa, ʻua haʻapāpū mai ia tātou e te parau nō te pure, ʻo te hōʻē ia faʻanahoraʻa tumu nō niʻa mai, tei hōroʻahia mai teie mau taʻata, ʻia fāriʻi rātou i te pūai, te mana, nō te pātoʻiraʻa i te mau tāmataraʻa, e nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa tā te Atua i tīaʻi mai ra ia rātou. Enoha nā mua aʻe i te tirui, Mōte i roto i te mētēpara, Taniera i rāpae aʻe i tōna fenua ʻāiʻa, hōroʻahia mai ra rā te pure, ei tuhaʻa nō te raʻi mai, ʻia nehenehe rātou, ʻia roaʻa ia rātou te pūai, te itoito, nō te faʻaū i te mau tāmataraʻa, i te mau faʻahemaraʻa, e nō te faʻatupu i te ʻohipa a te Atua, i roto ia rātou, e i mua ia rātou. Tā tātou ia parau nō teie nei mahana, ʻia nehenehe tō tātou Fatu, tō tātou Atua, ʻia faʻariro atoʻa ia tātou e mau ʻaito faʻatupu hau nō te oraraʻa pure. Pure i te mau taime atoʻa. Pure ʻia nehenehe te Atua e rapaʻau ia tātou. Pure ʻia nehenehe te Atua ʻia taui ia tātou. Pure ʻia nehenehe te Atua mana hope ʻia ʻitehia tōna parau i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi ia Ietu ei Fatu, ei Faʻaora, tei nehenehe hope roa nō te piti o tōna fāraʻa mai. Nō reira, ʻia ʻāpeʻe mai tōna Vārua ia tātou, ʻia faʻaitoito mai ia tātou, i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei, anotau fifi, anotau teimaha. Hōʻē rā vāhi ʻoaʻoa tā tātou e nehenehe e haʻapāpū i mua i tō tātou Atua, i mua i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Te parau hopeʻa, tei tō tātou Atua. Te faʻaotiraʻa hopeʻa, tei iāna. Tāʻu rā māʻitiraʻa, tōʻu tiʻaraʻa i teie mahana, mai te peu e ʻāpapa vau iāʻu i niʻa iho i te roa, i mai reira mai te roa o te parau a te Atua i te tuʻuraʻahia mai, maitaʻi te reira nō, maitaʻi te reira nō te feiā e hinaʻaro. Tā Pauro e parau ra ē, ʻeiaha rā e tāraʻehara, ʻia ora rā te feiā e tīaʻi atu iāna ra. Te pure, tō tātou terā hutiraʻa aho. Haʻamanaʻoraʻa, haʻamanaʻo, tei hāmani iā ʻoe. Tauturu iā ʻoe, pāruru iā ʻoe, mataara iā ʻoe, hōroʻa atoʻa mai te tahi itoito taʻa ʻē, nō te faʻaoti i te ʻohipa a te Atua, hou te hopeʻa e tae mai ai. Tē faʻaoti ra vau i tō tātou pure i teie taime. E tō mātou Metua here i te ao ra, ʻaita atu iʻoa i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai te taʻata nei, maoti rā i te iʻoa o tō mātou Fatu Ietu. I teie poʻipoʻi ʻua faʻaʻite ʻoe ia mātou mai roto mai te mau pāpaʻiraʻa moʻa i roto i te tumu parau nō teie poʻipoʻi. Tō mātou ia ʻiteraʻa ē, tē vai ra te tahi mau taʻata e riro nei ei ʻaito. ʻEiaha rā nō te mea ʻua ʻaitohia rātou nā roto ia rātou. Nō te mea rā tē vai ra ʻoe i roto ia rātou, e tō rātou here iā ʻoe, hinaʻaro atu ra rātou i te amo iā ʻoe. Hinaʻaro atu ra rātou i te faʻarahi iā ʻoe. Hinaʻaro atu ra rātou i te amo iā ʻoe i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. E ʻua ʻite rātou ē, te faufaʻa e te pūai e vai ra i roto i taua faʻanahoraʻa ra, e maitaʻi ia nō tō rātou oraraʻa. tā mātou i ʻite iho nei i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, nō roto mai te ʻāʻamu nō ʻEnoha hou te tirui, nō Mōte i roto i te mētēpara, nō Taniera i roto i te taime hōpoi-tītī-hia rātou i te tahi fenua ʻē. ʻUa vai ra te tāʻamuraʻa o te parau o te pure i roto i tō rātou oraraʻa. Mai te tahi manaʻo nō te raʻi mai, mai te tahi tāpaʻo nō te tau mure ʻore, ei pāruru, ei pūai nō rātou i mua i te mau faʻahemaraʻa, ei haʻapāpū atoʻa ra ia rātou ē, ʻua ineine te Atua i te ʻāpeʻe ia rātou e mātou atoʻa i teie nei anotau tā mātou e ora nei. Māuruuru i te faʻaineine i tō mātou ʻāʻau nō te haʻaparare i te parau mau. E māuruuru nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei mau putuputuraʻa, teie nei mau haʻapiʻiraʻa. Tē riro atoʻa i te tūraʻi ia rātou, ʻia rave atoʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa tano, i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi roa, te raveraʻa ia Ietu, ei arataʻi, ei hoa, ei Fatu faʻaora. Tei pāruru ā ʻoe ia mātou i roto i te toeʻa o teie mahana, nā ʻoe ia e pāpetito ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Faʻaitoito ā ʻoe i te amo ia mātou i niʻa i te ʻoma o ʻĀperahama i teie mahana, mai teie nei, e ʻa tau ā hiti noa atu. ʻĀmene.